Seo thugad go scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Seachtain inar fógraíocht básan ile umrátaí Gabriel Rosenstock. Saig tús na seachtaine a tháinig an scéal go raibh Gabriel duine go bhfuairscríomhnóirí na Gaeilge, básaí. Bhí sé 76 bliain d'aois. Bhí Gabriel lárnach sa grúpa ceannródaíoch Philí Inti agus a bhforbairt seanraí éagsúla idirnáisiúnta sa Gaeilge. Asisiúd a thug ómos do chumas agus d'aireacht Gabriel bhí an túdar Alan Titley a dúirt go maróid leat go raibh an ilíocht ag pléasca amachas gach lá. I gcuirsaí nuachta fógraíoch sas cogaí idir Stát Aontaithe Mheiriceá agus na Iarán ar ina seachtaine, ach tá tionchar an chugaí fós le bra agus agadtaí faoi chustas brósla siúl timpeall na tíre. Tá príomh-mhóthra i mbaile clia agus an áiteanna eile ar fud na tíre blocáilte ag tománaithe luirithe agus taracáí, ach deir an garda síochána go gurfar an dlí ar an lucht agóide má dúiltann siad a bheithiclí a bhoga as a mealach. Fágach scúnaí mór a fada lasmó go stáisiún fetrúil ar fud na tíre agus tománaithe a ggéire a numar a líana. Os gluach moll digitach campus Isagáin an teachtain seo chomá. Bhí an taoiseach Míal Méitin agus aon Gaeltachta Derek Leary i Malahóine chun an Urbert tá site ar thaobh chláiste Isagáin a oscailt. Tá inéisteocht sa bheag nach 10 milliún euro dinta sa tógra a chur tacaíocht ar fáil de intuireacht agus forbairt hóisialta sa réigiún faoi suair údar as na Gaeltachta. Bhí rins podchrailtaí nua agan an teachtain seo chomá, an talíontóir Róisíní Thionala a bhí déanta helíní hé ar paiste cainte agus í chur síos ar a ceard agus ar hábhacht na helína. Ar an bod Gaeilge bhí dara chun marthú ón Tuairisc agus Matthew Cumming a déanta bhridiis chun siúlóidí Gaeltachta phlé agus an saoire ag teacht. Níl an saoir búltalíonn fós ach tá an chraomh peile idir chundé. Bhí dara gnéadalíonn ar an pod sport chun súlachah chun cín ar chomórtas na bliana seo chun na fáinne a bheas agus chun na ceisne atá fós le freagart a chiaire. Tá na scéalta sin ar fad agus go leor eile ar Tuairisc.